Kite me icako kwede lobo. Ka pe ityeko pe itamigi ka ma nong. Jon Lubanga wa ni kite dit. Kare okene romo keto laka ka nono. Akadi toti kadi papi pe, kwayo Lubanga en atingi malo. Akadi toti kadi papi pe, kwayo Lubanga en atingi malo. En atingi malo. Alright pi in ame ityeko kano, tin itye kede awera acel i akina ower lega dongo dongo i lango kan. En romo kobi wa nga en ebedo, mine tye ningo? Atye aber. Opwoyo atek ateka. Apwoyo matek. Ber. Iromo kobi jo ame tye aneno wa eko kano nga in ibedo? Ah, well, an nyo alwongo ni Ocen Martin Adero, ame abedo awer lega acel ame tye i akina ower lego ame otye gini i lango. Ocen Martin Adero. Church Myero of imed Church of Uganda. Uganda ko ya. Chakwara, chakwara. Aha, ina imiyo jo te ng'e ni oh, mano Ocen Exactly. Martin. Opwoyo atek. Apwoyo. Martin Adero nonge ka kwene? Adero tye amol ata. Ee, Adero tye amol ata. Exactly. Ame in iya i tung arecgi kuca. Tung arecgi, otingo tung arecgi. Eh. Mono jo obedo jo tung arecgi. Opwoyo. Apwoyo. No, Martin, icako wer i mwaka mene? Um, well, an acako wer i dwe pyeraryo wiye abicel me dwe me apararyo i mwaka 2000 kacel kwede apararyo. Mwaka 2000 kede apararyo. Medde kope ni in dong iri wer almost mwaki pyeraryo apar wiye. Mwaki dong apar wiye. Dong apar abicel. Apar abicel dong. Eh. Ame nongo dong. Apar angwen apar abicel. Nongo dong dano adit dong. Now, wi po i kom wer me namba acel. Wer me namba acel wiya po iye dok pe bino rwenya. Man mene ni? Wer me namba acel ame acako wero. Eh. Wiya mono kobo ni jo aworo Lubanga oto oko. Jo aworo Lubanga oto oko. Eh. Okay, sampling kong. Myero kwa sampling kong. Aha, me kong jo wa. Ata nyo nyobe jo iye. Aha. Miyo jo to niya. Eh. Abikobo ni. Wi lobo ni ojoni ka oti obedo myero obedo ni nga? Ihere con. I wi lobo ni ojoni ka oti obedo myero obedo ni nga? Oh, ihere con. Joni kwa dano i lobo romi ngato donyo i munya da pe angeyo di. Kar wiye nyo pe. Kwa dano i lobo romi ngato donyo i munya da pe angeyo di. Kar wiye nyo pe. Joni kwari war ka con ka bedo penyo ngat agama dang pe. Gin oto, gin oko. Oh, con odo pe. Oto, gin oko. Jo aworo pa i lobo pe. Gin oto, gin oko. Lobo loko pa ngegi. Awek dong agika kene dong. Jo aworo pa oto oko. Oto oko. Ole wer nga maro. Mano tye Mika, Mm. cura abiro, Eh. tyen aryo. Eh. Ame Jakobo ni, Eh. jo aworo pa i lobo dong oto gini lung. Eh. Ngat ma cwinye ler giri mom tye. Eh. Jo lung maro ka libo wotgi me aneka. Inongo ngat acel acel cito dwaro minere kede bwo. Atin Lubanga. Lobo ni kadi pe nek dano, tye ni kare mere bino romo. Obanga bino romo dano oko. Kadi iketo komi i kom dano pingo? Konye pe. Bwo onyo ni in aye itye idwaro dano nu, gin itye tic i kom dano, ikwanyo panga ci ocobo i dano, en bwo ma in itye idwaro ki dano eno. Celo dano kede duku, en bwo enono. No Martin, were me kwa dano ni, wero, I think An acako ngeye ki kanu. Ento wer-ri ogudo kwa jo dok oloko kwa jo apol. Ento pe angeyo in nigo. Ento an dok tin dok abedo ki bwur me ngeyo ni ngo wero kara Martin Ocen Adera aye otimo ngo? En ogo. Ber ber. Now, onyo dok tye weroro kene? Onyo onyo before wero kene, ngo miyo in idonyo kwede i wer-ri? Kede ngo miyo in idonyo i wer? Aya, dok ite yero lang dong me wero wer lego. Wer gin omiyo an adonyo kwede, abedo neno kit lobo ma wan watye iye ni, onongo wer ka in ibedo awer, mi Baibul bedo acoka i langeti me ka in neno kit kwo me lobo tye ka wot kwede, wer eni an akwanyo ka i buk aryo keken. Akwanyo i buk pa Mika, cura abiro tyen aryo, amedde akobo ni jo aworo bene lobo oto duc. Ate kwanyo i buk pa Yubu, cura abiro tyen acel, amedde akobo ni kwa dano me lobo-ni rom ki ngat odonyo i mony. Kong dok apenyi kit-ti, itye ka were ni ni okwanyo i Baibul ducu eh? In ibedo atic Lubanga? Well, apwoyo penyi ni ipenya kekeni-no, an abedo atic Lubanga. Okay. Ee. O, in itiyo tic Lubanga i lain nene ni, lain ne wer ya tye tye ki to kene dok itiyo kwede. An acako tiyo tic Lubanga ni be i lain ne wer, eka Lubanga neno ni ticcere ni amalo atiyo ni myero dok emedda mot i wiye. Cama ni pi kica Lubanga an abedo luka. Cani ibedo luka, Abedo luka. nyo ni lee. Lay reader. Okay. Aha. Ah. Abedo aloka me kanica ma alwongo ni St. Thomas Church of Uganda. Mm. Awano angira ma tye ka kwata gik dak. Agik dak. Amol atara Urban Archdeaconry. Okay. Tye i Diocese of Olango. Eh. Yes. Then atemo winyo ni ibedo latin kwan dang. Ah, well, pi kica Obanga i cawa ni, Eh. eh, ingeyo eh, kwan en bedo ni Mm. kwan pe tum. Okay. Kwan kom pe tum in ibedo medo ameda Mm. kede ngec ame Obanga omii. Mm. I cawa ni an dok atye i All Saints University Lango Mm. ame atye i course ame alwongo ni CAS, Mm. Certificate in Access Study. Mm. Onyo ni nongo ngec medo balo me medo kwanni wot anyim. Mm. Pe dong angeyo kwene dong Lubanga tera iye an dong atye awot awota. Mano i theology. In ikobo oko ni kit ma icako kwede lobo Ka pud ityeko. pe itam ni Pe ingeyo ki ka ma nongo. Eh, Apart ma onyongo tye wero kene ame iromo miyo jowa me tye oko ka onongo ngeyo ame in aye iwero. Wer ame dok romo ngeya me jo maro dang. Mm. Tye kobo ni okwor adwoka piny oko. Okwor adwoka piny. Alar ka iri itwongi lobo inongo lobo otum oko. Ngat ikwanyo te pe. Ento alar ka iri idwogo i lobo inongo lobo otum oko, ngat ikwanyo te pe. Aba wee, kadi idwogo awene yaba wang okwora, mon ago mano onongo okwora odwoka piny, ento yo nge okwora te odwoka piny, to keto dok mere ni akobo ni aloo okwora. Amito gimi okwora lworo, kwora gire pe iloo pien ka itimo i kan dok pe litung ento gire dong aloo ki. Aloo. Now, tye wero kanu eh? Wupanyo ka in igo. Wero kany obedo par apara panyo nya ber. Twero rik pe onywala. Twero rik pe onywala. Twero rik pe onywala in igo. Mano an ago da mano. Twero rik pe onywala just sampling. Kono rik angeyo ni abedo kiti, twero rik pe onywala. Aneno peko moro ducu i lobo jowa. Ket gen ni kwa ka Obanga. Kono rik kany ma anywala ca onywalo i polo, kono amana pe peko moro. Kono rik ka me anywala ca onywalo i polo, kono amana pe peko moro. Par ango miyo atye i lobo? Rik ka anywala pe onywalo i lobo. Obanga wee in arik da icweya. In arik da inywala. Pe wi wil keda. Pe wi wil keda. Ngo miyo iya ite wero wera tek? Wero nu dong. Alit Eh, nu dong iya dong keca meda dong akemo. En okwor acel ni eni. Ingeyo kwor donyo i lain oro ducu ci omiyo abedo dong paro ni myero gire pe nywala. Ka ngat adaga pe, ka ngat angeya dong pe, kor two moro amaka dong pe, kor ato ame tye amito bino i koma mere kare moro abino ni dok pe. In dok kwayo Lubanga tek amito nongo awot i polo akwo. To dok pe yot ba in. Naka wer alit woko ikwanyo i Baibul. Baibul. Kop ma Yubu obedo ber iye, can ma Yubu obedo ber iye, two iye mere, arem mere, ento myero pe nywale. Medde ko piny weri duc kare ya i Baibul. Then ka i kom mono ci wer mo kanu ame cukuru ko otin otin Otino me paco. Ah, otino paco, otino ma onywalogi paco. They are almost the same. Otino me paco. Otino ma onywalogi paco. Tye kede gum pien olwongogi ni otilo. Otino me paco, otino me onywalogi paco obedo kede gum pien olwongogi ni otinlu. Exactly Arab koma mito akobbi ni ka in ibedo ngiyo layi ne kona duc jo me timo aber i lobo ni obedo otino lum. Otino me odongo peko peko paco otino no dongo aber Lubanga konyogi pien ngeyo ni Ka pe imako tic atek, en odoko ngat agoro ko. Kit itamo iwero kwede ba pien awinyo kit ikobo kwede ni naka muca. Muca dok ngat angeyo pa pe tote dok pe. A Rwot Obanga ocweyo wa. Obanga ocweyo polo lobo dok ngat angeyo pa pe tote pe. So latinna mo onywalo paco bino nongo tye kede gum. Yeah, tye tene tye nongo tye kede gum. Now, Martin, Caa-ni tye owera pol ame tye odonyo iwer wer atino in dong igoyo wer atir dali now tam ango ame ngo itye miyo bot owerwa atino ame tye adonyo-ni? Tam ma an amiyo bot owerwa atye adonyo-ni atamo ni wugo kede wer kun wutye meaning gin ngo miyo gin wutye wer pe wuwer gini pien jo tye awer kadi wuwer wer. Eka ento pwonyo jo Te nongo gin ma dong myero iti ame miyo watti ki Lubanga bedo ber. Pe iwer wer pien jo tye ka wer. An aneno awero wer, Lubanga oneno ni tinna ni pe myero dok awek aweka dok olwonga me tiyo ticcere man omiyo abedo luka man adwoko pwoc iye. Now in ikobo icako wer i mwaka tutumiya aryo apar aryo i kare nongo ka iporo kwede ki kare tin alokaloka mo tye iye i kare nongo nyo kom man ni social media ngo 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 youtube gini ngo pud pe atir atir kit ango aye icako ki cato wer ni ame ja woro bene ato oko kadi wot kwene kadi wot kwene iwinyo wer icako kit ango icako ki cato Wer ni kare an ago An pe dong acato wer. Inge wer, tye jo mogo ma ka owero wergi nongo tye ka diyo puricenta ni gonya wer-ni i redio, gonya wer-ni i redio kun werre nongo pe mit. An ago wera to weko kano adok paco po nongo wer tye ka kok i redio kare naca nongo redio olira en onongo promoting wan luwer-re. Apwoyo wica like of Junior The Mix, like of Winyo Isaac atin bedo Cungal, Doreen Panadol, mono jo mo promoting an ni be iwer, the life of wiya pa wil kede cal kede Moses Okello Akokoro. Ame wer en maro do loa aloa koni okwero odwoka piny oko. Da password wa kede nen kop ka nia cen adero okwero odwoka piny oko. An aro gamo ni okwero odwoka piny oko. Now kopi ma agikki bot jo wa me channel wa. Kop ma agikki bot jo anenowa, an akobo ni miyowa wunu capot, pe wek wunu ka Obanga keken en aye miyowa capot. Cwak wunu kor wer wa me ilango me wa wan odong ote kato kana me wan watye iye ni okoto. Obanga kobo ni in dong myero ikony dano mo ikonye gwoko kwoni ci wan okobo ni miyowa wunu capot kana wan watye iyete miyowa wunu odong akato kanu oko. Pe ibed penyowa wunu ka ni, eh, kode imiya kodong new release gin na jo penyo eni bota ni cen adero kode kode Ni loro doko ling eh, oko. ni loro doko ling oko Dano wer awer pe obedo ngat aling ka ineno awer tye aling nongo tye atiyo ginoro so awer pe ling da in pe ikon ni awer oling oko miya wunu support ka in imito awer wer wer in kopi ka aweri amito dok iwer man bala man icawa ni an dong Atye gire awer ento atye aweri myero dong awer ginoro me kelo ginoro dong i cana kun paco dano nongo tye business dong myero obed atye ngat moro me nyom mere dok ka kodi nyom mere tye igo moro me peko moro tye dong igo moro me wedding dong itimo apol apola dong me dyere dyere gi. Nyo ngat ma tye oko kany ma tye ka mito ni eyubbe nyongo moro nyongo me nyom nyo me function moro birthday ngo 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 ento amito konyogi namba cimmi. Namba cimma ma tye naka i whatsapp tye 0780 44 87 61 not abiro aboro adek Angwen angwen, aboro abiro, pyerabicel wiye acel. Cen Martin, Adero Church of Uganda, Kakwat Cakwara. No Martin, wer eni ni nwongo inyongo i wi yamo nyo i YouTube gin? Wer tye i wi yamo. Okay. Ka in imito in co ka ni Cen Martin Adero inongo gi duc. Inongo wero Cen Martin duc ki yore yore yore. Ka meno kene in iwoto iye i cimmi no, ka itye kwede ngec-cere, in inongo kunu. In co ka acoa. Cen Martin Adero. Amen. Alright pi in ango itye neno wa i oko ka onongo atye kwede Martin Ocen Adero. Opwoyo winy. Apwoyo. Bye bye. Bye.